Cáit an Cheoil agus tAthair. Is ólaigh a bhí mithlucha, agus bhí siad ag saochun bia, agus bhí bord mór prátaí os a gáir, agus bhí báisín bainne ráir a raibh gach fir amach. Thóg fearrtaí a bháisín féin, agus an chéad bholgam a bhain sé as, nocht sé luchán. Bhagar sé ar Cáit tugs sa spáin sé an luchte. Níor chuir sin cormhóis ar biire. Rúg siar an máisín an lámh chlé, chuig sí an ún go doras, chuir sí an lámh heas sa bháisín. Dardig sí an luch as agus chas sí an doras amachaí, agus an sin bhuail sí an báisín céanna agus an bainne céanna ann os chóir a fir. Nuair a chunig sé cad a bhí dianta aici, d'éirigh sé an mór de bheirg, agus dimigh sé amach. Nuair a bhí sé gháil amach, dúirt siise, go daon, is deachar daoine a hásamh. Ní dhéanfach bainne agus luchán an gná, má bainne agus luch as. As Shéadna leis an tAthair Peadar Ó Laoghaire.